Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, hari ini saya mancing lagi. Mudah-mudahan ada rezeki. Saya doakan juga sahabat 2PT semuanya selalu diberi rezeki dan umur yang panjang. Amin. Lanjut, saya mau mancing hari ini, siapa tahu ada rezeki. Karena mancingnya saya cuma sebentar, paling tidak hanya setengah jam atau 1 jam lah, karena kita harus masuk, harus ngantor. Terima kasih. Oke, ayo kita ikuti mancing di dermaga. Mudah-mudahan ada rezeki, ada cintanya. Aduh, kameranya jatuh. Kameranya jatuh kena angin, anginnya kencang. Aduh, hampir pecah ini, hampir pecah. Alhamdulillah masih tidak terlepas dari tripodnya ini. Anginnya kencang sekali. Alhamdulillah teman-teman 2PT semuanya. Mohon maaf untuk hari ini saya harus buru cepat pulang ini. Ini ternyata mendadak, ada badai mendadak. Jadi belum sempat mancing sebentar, belum apa-apa sudah anginnya luar biasa. Harus jaga keselamatan dulu. Mohon izin teman-teman, mohon maaf ya, untuk hari ini saya langsung pulang karena ini anginnya tambah besar, ini tambah kencang anginnya. Ini takut ada apa-apa, ini mendungnya hitam. Oh, itu bahaya ini. Sekali lagi mohon maaf teman-teman 2PT semuanya. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.